Maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmatwaĩĩsye ũkunĩkĩli kũthiana kĩko kĩmwe kya kũmakya na vala mũndũũme ũmwe watema mũndũ mũka wa ũkũũ wa katĩkatĩ ngingo amũaa vau kwa vau kĩsionĩ kya Mwanyanĩ, Ũkamba wa Masakũ. Ĩtina wa kĩko kĩĩ, mũndũũme ũũ watemana nake nĩwavithũkĩwa nĩ ene nthĩ avũwa nginya o nake atiwa nĩ thayũ, na ĩtina mavĩvya mwĩĩ wake. Maũvoo ala maĩkĩĩthw'e nĩ ovisaa mũnene wa mũvĩa wa ĩsalũ Ũkamba wa Masakũ, Nzioka Singĩ, ũla waweta kana ũkunĩkĩli nũendee ĩũlũ wa syĩko ithi. Daniel Mwongela nũkũelesya. Kwĩanana na ovisaa mũnene wa maovisaa ma ĩsalũ Ũkamba wa Masakũ, Nzioka Singĩ, nĩ kana mwanake ũyũ ĩwetetwe waatĩanĩa na mwĩĩtu ũũ mũnyanyae kĩsionĩ kya Mwanyanĩ, kĩla kĩ mawĩthyũlũlũkonĩ ma mũsyĩ ũũ wa Masakũ, vala mwanake ũsu ũkũwetwa avĩtũkana na mũnyanyae ũũ wake, aumya kĩvanga na kũtwaĩĩsya kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ. Na walikuwa wameenda kazini, na kukatokea kwamba rafiki yake mwanaume alikuwa anamfuata kule kazini akiwa na nia ya mauaji, kwa sababu tayari tumepata panga na visu mbili zile alikuwa amejitayarisha ili apate kufanya haya maafa. Alipata kumkata na kumuua, na wale walikuwa karibu, kwa sababu ni soko hapa tuko, ikawa ni jambo la kuhuzunisha, na kwa haraka watu wakakusanyika na wakamkamata muuaji mwenyewe. Muuaji hajajulikana mpaka sasa, tumjui. Tunadhania ni mwanafunzi katika hizi shule ziko hapa, hizi colleges ziko hapa Machakos. Msichana mwenyewe walikuwa, inasema, rafiki yake ametueleza walikuwa wamepata mtoto pamoja. Kwa hivyo tunaamini ni love affair triangle. Nĩ kumana na kĩko kĩĩ vala yu ũnya ũkany'o kwa amũika kwĩtha maithiana mũno andũ ala meũtuma ndũũ namo mbee wa kũlika nthĩnĩ wa ndũũ sya mũthemba ũsu, o ĩngĩ ndakũlya ene nthĩ namo maeke kwosa mĩao mokonĩ. Machakos mortuary, meanwhile, lakini hatujajua kijana, but tunapeleka Machakos level 5 mortuary. Mchana mchana nimepata habari kwamba kuna msichana amekatwa kwa panga wakati alikuwa anapanda pikipiki, bodaboda, eneo ya Mwanyanĩ. Na kuja nikapata kweli msichana amelala barabarani, amekatwa upande mmoja. Kidogo kando kuna mwanaume ambaye tayari ndiye muuaji na alikuwa ashapigwa na raia hata kufikia kuuawa. Ni jambo la kusikitisha kwa sababu si kawaida hapa kwetu mambo kama haya, mauaji kama haya. Na uzuri tumeshukuru askari ambao tumewaita na wakaja haraka kwa kuokoa, lakini haikuweza. Wamepata tayari jamaa ameuliwa. Na pia ni kisa ambayo imetughadhabisha sana. Na ombi langu ni kwa wanaume na walio kwenye ndoa na marafiki wanaozana, kama umeona ndoa ama urafiki huwezi, tafadhalini mwache mwenzako aende atafute maisha. Mĩĩ ya elĩ aa nĩyooswa nĩ maovisaa ma volisi na yatwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ, ũkunĩkĩli mbeange ũendee na ũtwaĩw'a.